Ашшӗ-амӑшӗшӗн хӗрӳ тапхӑр пуҫланать, ачисене шкула кайма хатӗрлемелле. Ҫавна май чылай укҫа тӑккалама тивет. Ҫакна шута илсе Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов тата Етӗрне район администрацинче ӗҫлекенсем Йӳҫпан ялӗнче пурӑнакан нумай ачаллӑ Бариновсем патне парнесемпе ҫитрӗҫ. Бариновсем Етӗрне районне 5 ҫул каялла куҫса килнӗ. Пӗлтӗр ҫемье пысӑк инкек тӳснӗ. Чӳк уйӑхӗнче ҫурчӗ те, хуралтисем те ҫунса кӗлленнӗ. Йывӑр вӑхӑтра хӑйсене пӗтӗм республикипе пулӑшнине вӗсем ырӑпа аса илеҫҫӗ. Ҫак ҫурта куҫсан хамӑра питӗ телейлӗ туйрӑмӑр. Паянхи кун та савӑнӑҫпа пурӑнатпӑр, теҫҫӗ. Ҫак чӑнах та пысӑк хуйхӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен ҫавӑн чухлӗ ачана вырнаҫтармалла. Ҫав вӑхӑтрах шкула вӗрентме ямалла. Пӗтӗм ялта калаҫнӑ хыҫҫӑн пирӗн ырӑ ҫемье тупӑнчӗ, Соловьевсен ҫемйи. Вӗсем вӑхӑтлӑха хӑйсем патне йышӑнчӗҫ. Эпир хамӑр еккинчен пулӑшу пӗтӗм ялсенчен ыйтма пуҫларӑмӑр. Ял тӑрӑхӗн сайтӗнче объявлени кӑлартӑмӑр. Малтан район шайӗнче пуҫтартӑмӑр укҫа-тенкӗ, пулӑшу тӑхӑнмаллисем, ҫимеллисем. Кайран Шупашкартан та пулӑшу ыйтрӑмӑр. Пире питӗ нумай пулӑшрӗ фонд Чувашин ертӳҫи Михаил Иванович Федотов. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви хӑйсен хушшинче укҫа-тенкӗ парса пулӑшрӗҫ. Пӗтӗм республикипе пухнӑ 300 пин тенкӗпе тӗплӗ юсав ирттернӗ кунта. Электричество пралукӗсене, чӳречесене улӑштарнӑ, пӳлӗмсем тунӑ, обой ҫыпӑҫтарнӑ, сӗтел-пукан туянса вырнаҫтарнӑ. Сӑмах май, ку ҫирӗп ҫурта Бариновсене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов 510 пин тенкӗпе туянса панӑ. Унтанпа вӑл ҫак ҫемьен пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑрать. Ҫынсене пулӑшасси пирӗн тивӗҫ, тет Николай Владимирович. Хальхинче те депутат пушӑ алпа мар, парнесемпе килнӗ. Ҫемьере сакӑр ача. Чи асли хулана вӗренме каясшӑн. Тепӗр пиллӗкӗшӗ Кивӗ Тинкешри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкула ҫул тытӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ кутамкка хуҫи тӳрех тупӑнчӗ. Вӑл кӑҫал пӗрремӗш хут парта хушшине ларакан Марина. Ку компьютерпа аслӑраххисем усӑ курӗҫ. Принтер та, сасӑ вӑйлатмалли хатӗр те пур парнесем хушшинче. Вӑрӑм пӑрӑнте валли пур, веҫех лайӑх. Тахҫанах кӗтнӗ ҫав парнене. Шкулта вӗреннӗ чухне вӑл пире кирлӗ пулать. Домашнее задание тумашкӑн, пӗчӗк ачасене пулӑшма. Район администрацийӗнчен те парнесем лекрӗҫ ачасене. Пысӑк кучченеҫ, тетрадь, ручка тавраш нумай ачаллӑ ҫемьешӗн пысӑк пулӑшу. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн тӑкаксем пысӑк пуласси шутлаттарнӑ мӑшӑра. Халь ачасем валли ҫи-пуҫ кӑна туянмалла пулӗ ашшӗ-амӑшӗн. Альбомсем панӑ, дискине панӑ, тетрадьсем панӑ. Халь шкула каяс килет, тӑрӑшса вӗренес килет. Бариновсен килӗнче тирпейлӗ, кашни япала хӑй вырӑнӗнче. Ачасем таса ҫи-пуҫпа, апат ҫимелли пӳлӗмре бойлер вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑ хуҫалӑхра питӗ пулӑшать. Кӗпе-йӗм е чашӑк-тирӗк ҫумалла вӗри шыв яланах пур. Газ пулса, шыв пулса, косметика ремонт тунӑ хыҫҫӑн февраль уйӑхӗнче вӗсем пурӑнма куҫрӗҫ. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ ҫак Йӳҫпан ялӗнче пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫемье питӗ туслӑ, ӗҫе юратаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесенче вӑл палӑрсах тӑрать ӗнтӗ ӗҫпе туслашасси. Пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫҫӗ. Мӑшӑрӗ Василий фермерский хозяйствӑра трактористом пулса ӗҫлет. Ӑна ертӳҫӗсем мухтаса тӑраҫҫӗ. Мӑшӑр пысӑк хуҫалӑх ҫавӑрма ӗмӗтленет. Ҫуркунне ӗне усрама пуҫланӑ. Витене ҫӗнетсе ытти выльӑх-чӗрлӗх, хур-кӑвакал ӗрчетме палӑртаҫҫӗ Натальйӑпа Василий Бариновсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.